Kulitu chipate ku chipani cha Malakongresi pate kuli chiphwando osati masewera chisangalalo chijojomanena kuti kodi magayiwa ndi zonena kuti amafinyika pasi pa mtimeti kuti no chimwendo banda ali kumaula zimene zija zimaswetsa mtendere osati masewera. Finally ndetu kulima amene akuti atamandike Mulungu amene wapangitsa zonena kuti chimwendo banda atuluke. Ndithudi iyeyo akwezeke kuli mapempherotu osati masewera and ife chomwe tipange sitononga pate imeneyo. Sangalalani makosana kuti no chimwendo banda watulutsidwa malinga ndi kunena kuti yayi ndi munthu wanuyo ife tingakambe zotani komano nkhani ito ndoti yafika mu newspaper. Lelo litufuna tikambepo ziwiri zitatu komano tiyamba ndi mu newspaper. Newspaper yanga yokondedwa ya National Publication ndiyiwerengera ku private ndiyiwerengera ku chipinda kwanga koma nde kuti ndi a Daily Times. Akuti chimwendo out of custody ya court orders release of MCP Secretary General. Akuti chimwendo ndizono tinosopano watuluka mchitokosi. Koti lagamula zonena kuti lalamula zonena kuti chimwendo atuluke ndithu mu chitokosi. Of course nkhaniyo ndeti nayitsata bwinobwino dzulo kuti no ndajatu a jaji a Kenyatta Nyirenda ndamene analamula kuti chimwendo banda atuluke. Ayi menemo ndi mmene zilili. Dzulo anakasamba madzi otentha bwino ku nyumba kwawo komanso ndekuti anakagoda pa bedi labwino ndithu kugona pa bedi labwino zabwinobwino zija ku nyumba kwawo achimwendo banda. Ayi mmene moto ndi mmene zilili kufika point onena kuti ena ayamba kundipatsa malangizo iwo samatenge mbali iwe makosana pano tisamauzane zochita pano. Iyi ndi Justin Ticket tatsegulani channel chanu nde muzipangano zone uri musamatenge mbali mwayiona imeneyo eti amene akufuna kutsalira channel chinatsatira amene sakufuna out. Ifeyo sizoti tikunyengerera iya this year palibetu zomanyengerera tizingogazatu. Chabwino nkhani yathuyi tikufuna tikambe nkhani yokhuzana ndi Kenyatta Nyirenda, nkhani yokhuzana ndi chimwendo banda komanso ndekuti nkhani yokhuzana ndi zondimvula. Okay, nkhani imeneyi ndionena kuti number 1 nkhani ya chimwendo banda amayiweruza ndi azondimvula. Kwabwera zonena kuti no a Kenyatta Nyirenda abwera ndikuzayitsomphola kwa zondimvula ndikupereka chigamulo zondimvula udzasanatani asanapereke chigamulo chake. Tinafotokozako dzulo kunena kuti ndili mu court ineyo ndine judge ndikumva nkhani ija kenako kungorukira judge nzanga pomwepo azandichotsa pa mpando iyeyo ndikuyitenga nkhani ija basitu ndikupezeka zorotani wayiweruza. Zimapereka bad image. Tikamakamba izi magaya kongeresi sirufuna rononge chimwemwe chanu kuti chimwendo banda chane ndikukhulupirira zoti chimwendo banda watuluka zimene zosangalatsa ngakhale timene kuna anthu akongolesi komanso ndekuti no banja lake ndokondwera kwambiri. Timanenabe either way mkulu amene amayenera atuluke kuti zinakakhabe choncho kuti anakatuluka kaya zitenga kani miyezi ngati anakatuluka koma ife tikungofuna tipange pay attention pa zomwe zachitika apa kunena kuti zondimvula kuweruza nkhani enditu tsiku lomwelo tikutulutsa chikalata nkhani ya chimwendo banda ndikuwuzeni ndi chigamulo ndizachipereka pa 20 January 2026. Tsiku lomwelo kungodutsa mawu azochepa uyo ndekuti Kenyatta Nyirenda akubwera sopano chimwendo banda mutulutseni ndikulamula kuti mumutulutse mukusunga musatsata malamulo ndikulamula kuti mumutulutse. Kodi inuyo a Kenyatta Nyirenda mwapereka chithunzithunzi chotani pamene popo? Kodi simunakatha kukhala pasi kapena nkukambirana ndi nzanuyo kuti iwe ndisanapangezi tapanga zotere kuti at least zionekenso kuti iye ujaende judge. Fine zikumaoneka ngati no a judge ino anzeru kwambiri kumposa ndekuti no uja zondimvula. Mmagwira bwanji ntchito ku Lilongwe chani ijene Lilongwe court high court mmagwira bwanji ntchito chifukwa ndekuti mmayenera muzikhala pasi ndikumagawana kuti kesi yakuyigwira ndi wakuluakulu timsiye ameneyoyo akayilephera ndi pamene ife tingapange recover. Kesi ndikuyigwira ndine ngati ndayilephera ndingapangire komano zomwe zachitika ndi chani
pali china chake chomwe chachitika, something fishy, kaya ndi zomwe zachitika kaya si zomwe zachitika, koma zikutipangitsa kuganiza zimenezo kuti no inuyo mwazitenga kuti mphamvu zoti no mukalandeno mulandu uja m'manja mwa Zondimvula ndikuutenga inuyo ndikumaweruza ndikupereka mpaka chigamulo. Now even direction ya mlandu kodi panopa uli ndi ndani, Zondimvula kapena inuyo? Fande kuti zinakakhala bwino Zondimvula anakatha kubwera poyera kuna zanoti iyayi mlandu uja pano ndikupanga handover kwa Kenyata Nyirenda. At least zinakapereka ka picture kabwino kakukhote kuti izi ndeti ukamba za kukhoteko kuti no kodi no mukuzonongera ngati mukuzonongera brand yanu. Fande kuti no anthu azikhulupirira kuti judge ndurino kumeneko wamphamvu ndurino. Ndimaona ngati nonsenu muli malevel ofanana. Uyo ndi judge wa high court, inunso ndi judge wa high court. Mwanji inuyo judge wanu omutengera pa mgongo mpaka nanonso pano mufuna muzilanda makesi zanzanu. Mwapambana chani inuyo? Mupereka bad image. Nawo funso lomwe wafuna ndizifunsa apa ndionena kuti ndipo inuyo mwanena kuti no nkhani ije kupitirira pa 23 January 2025. Mayi ndiyo magaya likhali kupasanso ndiyo ma-update mene zizikayendera m'makhotimo. Ndifunso belonena kuti akaigwire ni ndani tsopano? Chifukwa Zondimvula anapeka direction ku high court komweko kuonena kuti no chigamulo ndichipereka pachani pa 20 January 2026 sorry. Inu mukabwera ukanena zona kuti yayi ijeni nkhani zapitirira kumvedwa ndekuti pa 23 January 2026 ndeife kuti mveno utino pamenepa. Point itu ndi imeneyo pamenepa. Not attacking anyone, koma point ndionena kuti mukuona ano kuchisokonezo chimene mwabweresa pamenepa. Pabwera chisokonezo chabwino zomwe mmafuna upangazo ngati zinayi zotsatira malamulo zimene mwapanga zomutulutsa chimwendo banda fine, koma ndiye kuti ino munayenera mupange alliance ndithu mukambirane ndi Zondimvula kuti apa nde tipanga motani Zondimvula isalende nkhani kwa ine kuti no at least lisaononge dzina la high court. Mumvesese pamenepo tikukamba izi za high court osatiso za Congress kapena MCP kapena chani, tikukamba no za court la dziko lathu la Malawi. Mukuononga chithunzithunzi confusion imene iyi nde mukuti nkhani yenda motani apa ndi kuti akayiweruzani ndani ili m'manja mwanu tsopano kuti pa 23 poti mwapereka date ndinu mukayimva ndinu fine. Ngati nkhani ili m'manja mwanu koma ndi kuti nzanu ujanu pamene paja mwamuponda pa moto mwayiona. Kaya mufuna kuba shaini, kaya mufuna muoneke ngati inu ndewo otsata malamulo bwinobwino komano what you have done mwamuponda chani abwana inuyo mwamuponda nzanu uja pamoto. And you are trying ndekuti kupereka information on Zondimvula uja ndikapesa matsala malamulo si judge amene akuyenera even akhale ku high court inuyo ndewo ajudge kwambiri. And izizi zimakhazi kumachitika mu office osiyana ena amafuna atamike kuposa anzawo. Siti makhala choncho ya work as a team. Muzigwira ntchito kumene kuchako ngati team. Ngati mulibe ndondomeko zoyendetsera milanduyi ndekuti no makhala basi no kumene kucha ndikupanga draft kunoti mlandu tukawika m'manja mwa munthu wakuti ndekuti uli m'manja mwake mpaka naora ukathe. Chabwino ngati zili choncho ndekuti ngati mukuona kuti munthu uja akaukanika iye khano akupange salenda kunoti magaya administration yathu kuno ku high court ndikuona ngati kunena kuti no mlandu wandivuta bwanji tampasani munthu wina ndikupanga communicate officially apa nopa ndikupanga no handover mlandu uja kwa akuti gives a good picture. Tamapangani zinthu ngati anthu ophunzira osatiso mabulutu yayi kodi tizikuposani feyo sopano kumaganiza zinthu ngati zizi bwezi nde kuti mukumakhala basi kumapangika ndondomeko kabwino kumene kuti osati kumatsomphulana nkhani yonje zimakhala zinthu zochitisa manyazi zinthu zopanga you have downgraded it basi kumograde basi nzanu uja kumamona kuti uyu ngopanda ntchito ene nde wanzeru. Siti mapanga choncho yayi. Do it the right way. Munakatha kupanga zomwe mwapanga zirozi bwinobwino koma mwanjiraso yabwino yoti no ndekuti uja mwapanga communicate bwinobwino uja nkuzayipanga salenda ndekuti no amalawi tinakazo zoroke nkhani kupita kwa Kenyata Nyirenda fachani fa Zondimvula watanganidwa ndi zina ndi wayipanga salenda kumene koko ndekuti mwamusongeraso image yake uja komaso ndizonena kuti chani mwasungaso ndekuti image ya high court. Even image yanu ngati mmafuna kuba shine ndizona kuti mwapalaso pamene papa mwayiona fanditu mwaoneka kuti no ndi munthu ophangira munthu woti no mukufuna ino nde muzooneka abwino mukhoza kupanga zono kuti no muoneka abwino
kaya muponda ndani mulibe nazo ntchito, kaya muponda munthu amene mmagwira naye ntchito, munthu amene mmati mukapanga maje mabrek anu mmapita kamwera tili limodzi mulibe nazo ntchito, zopereka image yotani kwa inuyo? Ajaji mukuyenera mukazipange re-examine. And ku high court ko ngati mulibe ndondomeko zoyendesera milandu, kapangeni ndithu design ndondomeko zizithandiza izizi, zithandiza kusunga image ya high court ija. Apatu ngati mwamvesera bwinobwino kuti ukamba za ku high court. Another thing ndifunso belo not ndakhala ndikumazifunsa kunena kuti chachitika ndi chani. Jefferson Kadzipatike anatenga nde kuti no anakapanga appeal mwa njira ina yake, right? Kukafunsa judicial review kuti nkhani ija iunikidwenso osati kwa zondimvula komano kwa ndani kwake Nyata Nyirenda. Behind kumbali no basi kumwe ari kumuzemba ano zondimvula nkukakambirana ndi Nyata Nyirenda uko, then kuzangova chigamulo pam. Magayi, what's happening? Cheja kumene kuchaku makambirana zotani? Kuti no basi sitinamveso zolamba ali aboma analiko kapena chani mupereka image yotani kumene kuchaku, kuti kodi nsema pangatsanako za chinyengo kumeneko nangefe tinaliko. Nchifukwa chani munakanika kungobweretsa mbanda amene zimakhalira ayi ife ndizoona kuti tukakumana ndi Nyata Nyirenda tukapanga judicial review, kupanga communicate that information ndi kuti no munakapanga clear out kuti kukachitika zote komano kukachitika zinthu kuzi all the sudden basi chigamulo chaperekedwa. Fine, chigamulo cha mtulusa ngati chine chotsata malamulo tefe tinakamba kale kuona nungofuna madzaji atsate malamulo, komano what you have done ndi kuti mukuonesa zoti kuja muchita kuti za chinyengo tinatake kumbali. Zochitika kumbali zimakhala ngati bendi zinthu zoti no sitingakhulupirire because there is no transparency, sizikuchitika pa mbanda iyayi. Nawo ndofuna ndikutengereni mbuyo, kunali lawyer wina wake otchuka zaka zapitazo, tizaka tomwe tapitalitu, dzina lake Alexius Kamangira. Anachoka chothawa kunoko ku Malawi, ali kunja ifwa chani majaji achinyengo iye anayika pa mbanda list ya majaji ndayiwalanso ndakakhala nayo ndakayiwerenga kuti mkulu ameneyi palibepo pa list imeneyo. List ya majaji onse achinyengo ndi maloya onse achinyengo anaita kuwayanika pa mbanda mkulu ameneyocha. Lawyer ameneyocha ankanena kuti ya ankalimbana kwambiri ndikandi judge koma anawe anayanika maloya kuti kuli panopa kuli chinyengo osati kumene kuja osati masewera kumene kuchako kuja ku mbali ya makhoti, ndipo tikufuna zoona kuti kumene kutakirinidwa bwinobwino. Anatulusa list ijayi ankakamba zimenezo majaji ndachinyengo maloya ngachinyengo ende amadziwana tingakambezana sizizi zomwe zikuchitikasi. Mkulu ura ankafuna kuphedwa atumpakana nachoka chothawa kuno kuti ayingakhale kunja basi ku exile fa majaji afuna kutani kumuzimitsa. Zomwe zikuchitika apa pazi ndi zimene ankanena Alexius Kamangira zija. Munganene bwanji no pamenepa simukhala basi no ndikunena kuti munthu uja amakamba zoona. Mutakhala zonena kuti Nyata Nyirenda ndi Jefferson Kadzipatike simunapatsani za chinyengo, mutakhala kuti simunapatsani za chinyengo for real, koma mungabwere bwanji no ndikudzatsimikizira ripatso ifeyo chija chitsimikizo chonena kuti kumene kuja simunapatsani za chinyengo. Fa kumene kuja mapanga zinthu zija kumbali. Mona koma munganakhala zoona kuti munapanga at least munapanga communicate muzipanga expose ndi kuti what kuchitika zoteretu in case muva zigamulo zotere tukakambirana zotere ndi kuti zinakathano kuperekabe ka idea kuona kuti zinthu zija somehow anabwerabe kuzazipanga kiliya ngati no pambalambanda kwa ifeyo amala. Koma papa anthu ambiri akuona riya jamino wadya mabazi wadya ndalama mukana bwanji no pamenepo. Zokha tikunenazo mufuna muoneke abwino, muoneke ajaji abwino otsata malamulo, fine ngati motsata malamulo zabwino, koma chomwe muchita nchani mukuzonongeranso dzinaso mwayione manager. Aifendetu kungopereka tu zimene zachitika pa ma-observation chichonso chomwe mapanga pamakhala pali ma-loopholes tina lake ndithu tofoka ndefe tikungopanga point out zimenezo mwina mungasipange iron out ndi ukachita bwino next time. Akuti